kapag lang pon siya pan nili kacisi ka bangke lapulan lo nili APHLC asong pen nili ciu pon tang lo labang so kaciu pon ang ko kalam the aku thak nili pini pherang ko ke atuma thingno lapen ke rat thingno stame nili ning kamatha lapen nili akaprek aking kam kimi kacior pon jalam the puthak nang itu pan ke thani pan sinili pini nang itu pen job cetong ikla lala lasenang itu mahin pen penai karjuji alam hidup tentang ke nang le kyong du ni ke pisar silong se tem che pidung lo se kopi nang ningkang samse si nang le che opon kalang lo APHLC laki ke tantang 2019 January aje close amhang patek on lo la se hala bangso hut pen stame party kimi amhang patek dat pen moni datum ke party kimi song kimi amhang patek lo pelotang te pini pen api party kimi tu maphan ningge che the tuma ve la pen ho to war rat tuma panjab pon ji po lama bang ke rat tuma ningge the kavidet pen job APHLC asong amhang patek lo pen rat dat tum ke kang nek choi la pen abang ke kang ton la pen kiputot pen se rat tum hala bang so pen sa me cheng la si hala pusona por hut APHLC apan inut ta support bang ave hut nili abang ke nili public hoi pen se hala bang so ke nili ke support chorlang muni tum APHLC ache the pading nang bate APHLC jindabat pu ki pu lake ame thang sa amhang tu phak teng se hala pusona por hut sa me nili labang so song rata thana kemang rata tuma kemang ke claim ke dam ponji atum pu nili hala bang so hut nili tin si nili me thang same ning ke the do pen si labang so song ophan rata tum tonjo la pen puju stame APHLC ka pang tangji phana bang ke nili APHLC am hang ke thega ning kan pen amasi nili public hoi pen mate rat hoi pen bang ke kado kabe opponent atum la pen kaprek national party atum congress workers atum congress IT cell atum BJP workers la pen IT cell atum pen stame nili social media ahong jai long ke kati defend bang ke nili cipendak kolang gali la ke rat nili phanang thek prama sikato ko ve tum pen duan alam stame nili kai ke ta APHLC afan ing tangkring pen nili defend bidun lo la pen APHLC tum akemang rat tum aphan ke japon ke lason hello la pu henlo pu bang ke nili lam thei pen bang la pen nili social media hong jai pen bang ke nili ninga klong doan pen chipidet pen senili APHLC assign nili claim pon bom lo si wang bom lo wang bom pen senili bang ke 2021 aring kan bang senili ke APHLC bang ke join officially nili ke join bang ke lala taning kan hiri lo pen aprang bang ke nili la pu esan nili si supporter hisa person senili la bang so party pan support bom lala nili APHLC Central Committee along se jai ka thara redeng kan se nili APHLC chepok don lo nili jirpo jirpi atum ladak nili song claim ra pet Hukumsing Teron alang li tha inut lo la pen ka do ka be nili tum lang milia long doan ni marlia song henat ke japon atum la pen prayam la pu inut bang ni rat pen ke jingki thek abang pu bang ke tum pen nili jingki jethan se lang tum pantawan si nili hala bang so arni hut ka do ka be bang ko ra troxy nili ladak APHLC Central Committee office along jai ka thara hamlong si nili join nala la pen ka to ka be bang bom si nili ke claim ke dam la pen nili sia a dedicate nili phan Central Committee pen samen ang thek long si nili phan apu nili phan sar jai ka thar pen nili phan appointment nili phan nang pipon la la se la nang pipon det pen api ka do ka be tum same chini lo ilitum alang lige ka do ka be batai plilo non pen alang lige election kitro tang MLA election batai ni damelo MEC election batai si damelo la pen MP election batai si damelo stame lapuan aphong election stame lang itu aphong tin election stame kerem kapar kerem kelang lore alam ok thake piniani rada tum chini pon la alang itu map
sila bangso alam aputa kalake ilitum chini lo APHLC Central Committee along leadership ka crisis leadership hala dak ave ilitum theklong lo westgar bianglong pen tak inut lake non nilihin pen sejatra lo nili pen sikecheng lo lake angton sewang lapu APHLC Ladakh Central Committee long ke doji dode Rajesh Tiso doji lapen ake hai sar jaiga thar doji lapen inut bang hini tum sialang tum bang potroksi ladake ini chomjak lapen ka do kabe CC level long ke do tum PS level long ke do tum ka do kabe tum nili phan phone ke call analyst nili thik lap lo la analyst ami nili lagle nang paklang deji lalo stami nili bang biak ko ke la kana paklang de lo lang tum phan pathrik bang do kogi ka do kabe teman tame non ke bang jinang li pangchengon nili teman tame non la lang sar Dr. Tuluran rong hang mate doan lai tum bang pho MLA tum lang tum optiking do depana thi alang tum arpuchi ni dera thilo polotang te lang kili son si APHLC along ke do leaders tum ola pena workers tum pangke ke wang ye phan string crack dak lo la ke wang ye phan sen tum tame lam the ni phan lam chak nang chi bon